bakin Min Aung Hlaing nih ana ting mi hi ka fale an i ready ve ko cang lai ti cu an i ready ve ko cang ti cu Pathian nih a hmuh hrimhrim i hi thil zong kha canter i ral doh ve kha ral ṭha te doh ve kha kan rian si teinak hmuhter kha amah kut cungah um ṭhiamṭhiam. Cucaah cun a fale kan si midang sal tangah tang zungzal hna seh. Israel zong cu AD kum 70 in 1948 tiang ram ngei lo in um. Sal an va tang e an tem tuk in nan tinṭan a sau bik a cian bik sau tuk tinṭan a kaimi cu Israel miphun tu kan si cu. Saltang va um timi ka um sawh si lo cu tinṭan bak bak si cu. Vawlei cung ramkip an um i vawlei cung pumpi kong rak an theih cu a donghnak ah cun 1948 ah cun UNP nih von theihpi ding a luat ko luatnak hmuh ko. Cucaah cun zeitik ah dah Pathian nih luatnak kan pek lai timi cu cu kan kam te kan hram te hin um ko lai ka ti. Miphun tling nih an rak doh cio i Min Aung Hlaing cu takti lo cun miphun tling nih a dum in dum vok hau hruang chung kan dum bantukin dum mi do ka si ko cu kan dum kan dum kan dum lai i leknak hmanh ngei lo hrawng in kan tuah te ko lai cu. Makha miphun vialte lak an doh cio kan doh cio i kanmah leikap Chin tinak leikap hrawng i a doh kho lo bik a simi miphun hrawng si ka cu rak duh hlah u law ma cu zong ah cun Hakha timi hi thawngṭha bia Laitlang ah a rak luhnak kua a si. Tidim ca, Falam ca, Mindat ca, Paletwa ca, Kanpetlet ca, Matu ca, kanmah hi aa pe bik rua bak kan si. America zong ah minung tam bik cu kanmah kan si cu. CBC USA a lutmi lawnglawng thong sawm kan phan deng cang hi. Cucaah cun Pathian nih tam bik zong ram ṭha kan phanter i kan kut cung zong ah tam bik Pathian nih a kan pek ve tikah hin a zeidang pi miphun dang sin ngai ngai kan va ṭhahnem lo zongah kanmah kan khua tam cu liberate kan tuah lai hmasa bik ah ve ah kan pengpi ta liberate kan tuah hmasa lai i liberate tuah rih lomi zong nih dornak an hman lai. Cucaah cun thluachuah mikip nih i an conak peng le ram Hakha peng thlarau lei in a rak simi kha kan chan zong ah hin mi sin i bawmhnak a hal leitu si loin thluachuah Pathian nih a kan pekmi a zamh lei miphun kan sinak ding ca hin a kan pekmi na kut cungah na na hummi thluachuah tampi kha hmuh lo in um lai ci hmuh lo in um lai ci ni chiar te dollar ko Pathian nih an pek lengmang cio hna kha a kan pek lengmang cio cu sifahnak kong chim ti hlah usih. Pathian nih thlua kan chuahnak kong tu rel cang usih. I pe chin usih. CDF Hakha zong dirkap usih. Hmunkhat an fun khawh ahcun a ṭha tuk nain atu tiang ahcun aho kan mawhchiat ka mawhchiat hna lai ti ka thei lo. Ahohmanh nih an kan fun kho hlei lo cu ta. Ka chim ve lengmang i a fun taktak nak cu keimah nih ka ti khawh hoi ve lo i cucaah cun CDF Hakha zong nan i fun kho ṭung lo e ti zau in hlawt tak awk ṭha lo cu. CDF Hakha hi hlawn ah usila ho dah cei lai. Hakha peng minung do kan cei ko lai cu. CDF Hakha hlawt awk ṭha lo. CNA, CNF, Chilen Kongsi hlawt awk ṭha lo. Hihi kan orhlei kut le kan ketlei kut in kan tlaih veve hna le kan dirkamh veve hna le thluachuah kan pekmi kan pek ve hna a hau. Cucaah cun hnulei ah tawn hlah u law kan tawn lai lo ti te kha bia cah ka van in duh hna tampi.